Bâdâ bâcaan polè, mon èbâca pa' kalè, marèna bhâjâng, empèyan mon matè, jhâ' pon ta' kèra èkendhâ'i olar, ola, jhârring, apa ta' kèra èkakan, ya. Buto malah jhân tèra. Sira sè adhâbu, Sayyid Muhammad, bâcana nganèka. Ayo, nonton ghulâ. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Adada ma wasi'ahu ilmullah. Nèka bân 5 taon, astana ka'dinto èbukka', Pak, nèka èbukka'. Ternyata astana ka'dinto orèngnga ka'dinto ghi' bâdâ buto. Sala buto apa bâdâ jhân lejjhâng, ajhâr ghi' odi'. Dhâddhi adâ' sedding-sedding terros mangkèn, tidak dipindah-pindah. Sami sareng carètana Kè Maimun Zubair kemarin ketika dibuka. Buto. Karena Kè Maimun Zubair ka'dinto santrè Sayyid Muhammad sè sami man-amallèngaghi, Bu. Kapan awal rèya narèya nyamana arèya 4444, arèya bhâkal èpatekka hajhât. Dhâri sakèng ceppeddhâ tekka hajhât, padâ bân ceppeddhâ apoy ngakan kaju tono, pabânnya'èn kaju tono jhâ' apoy. Bapak Prakarsa acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong kepala desa, Bhabinkamtibmas, Babinsa, tur sadhâjâ aparatur desa. Yang terhormat sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Iman, tur sadhâjâ warga masyarakat Ceguk bân di luarna Ceguk sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè mangkèn, malar moghâ sadhâjâna terrosa sehat. Moghâ lanjhâng omor, tetep iman bân Islam, dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, bân malar moghâ dhâddhi orèng sè tèngghi pangkat. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, to the point. Karena sesuai bân perjanjian. Oke. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, è dhâlem Al-Qur'an. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è dhâlem Al-Qur'an disebutkan bahwa beliau itu adalah min anfusihim dan min anfusikum. Satu contoh. È dhâlem surah At-Taubah, dua ayat terakhir, ka'dinto bâdâ bâcaan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sip. Lèma, lèma, lèma. Otabâ nèng è dhâlem Al-Qur'an ayat laèn mandhâr bisa'a, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim." Sampèyan padâ. Padâ bân angèn, angèn. Bâdâ angèn, ya. È dimma, arè? È dimma, arè? Arè. Pangoca', aro, aro, aro angèn, dong. Arowa bânnè angèn, daun tambu angèn. Ternyata memang angin itu tidak terlihat, tapi ada, dirasakan. Sami sareng Nabi Muhammad dirasakan. Sami sareng Allah dirasakan. Napa, Kè Musleh? Jhâ' dirasakan betul-betul ada Allah. Ghellâ' non, bismillahirrahmanirrahim. Dhâbuna ulama, empèyan akeddhep saarè samalem ka'dinto 48.000 kalè. Enggak, iya, kayak terus, oleh. Akeddhep 48.000. Anyabâ Nèka mara rabu 24 èbu. 48 bân 24, 72. Berarti mon bâdâ ca'-bâca'an ngangghuy kalimat, "Fi kulli lamhatin." Oh, nang ghâllu. Lamhatin nèka keddhep. Nafasin nèka mangkana mon ta' nèng nyabâ, pas ngental pil nafasin. Apa teken? Sana nih. Dhâddhi, lamhatin nèka nafasin, mangkana mon ta' nèng nyabâ, ya, mon ngènom pil. Pas bâdâ mana-manan, ayo, maca shalawat Nariyah. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin. Wa tanfariju wa tunalu bihi wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim. Wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin. Terus. Wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Ala keluar pil nafasin. Fi kulli lamhatin. Teguh. Nèng dâlem atè pas kèdingngaghi, pas bugel. Sèra orèng maca ca'-bâca'an, baca enga' shalawat Nariyah bâdâ fi kulli lamhatin wa nafasin, maka maca sakalèyan samè ghânjhârânna sareng orèng sè maca 72.000 kalè. Bâgi ta' maca amin, Pak, yo. Langsung 72.000. Mangkana wah kantowan, Pak, ghâbây titik-titik shalawat Nariyah. Èbâca bârâmpa? 4.444. Pas kalè 72.000. Jhâ' mungkin ghuru ta' mètong. Mangkana, bâdâ sèttong imam, nyamana Imam Al-Qurtubi. Mayu nyamaè Qurtubi, Kè Musleh? Karena beliau ada di Cordoba. Dhâddhi Qurtubi nèka Cordoba. Dhâddhi beliau ka'dinto berpendapat, andi' tafsir nyamana Al-Jami' li Ahkamil Quran. Beliau berpendapat, sapa orèng sè maca shalawat rèya Nariyah nyamana arèya 4.444, arèya bhâkal èpatekka hajhât. Dhâri sakèng ceppeddhâ tekka hajhât, padâ bân ceppeddhâ apoy ngakan kaju tono, pabânnya'èn kaju tono ca'na apoy èpalobâr. Mangkana èkoca' Nariyah, èkoca' apoy. Anak asin, ya. Bâdâ bâcaan polè, mon èbâca pa' kalè, marèna bâca, empèyan mon matè, jhâ' pon ta' kèra èkendhâ'i olar, ola, jhering, apa ta' kèra èkakan, ya. Buto malah jhâ' tèra. Sèra sè adhâbu, Sayyid Muhammad, bâcana nyanyi, kan? Ayo, nonton ghulâ. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Pa' kalè. Pa' kalè. Samarèna solat. Nèka sampèyan èpasalamet. Ta' kèra sèksa dâlem kobhur. Sayyid Muhammad nèka bân 5 taon, astana ka'dinto èbukka' bân nèka èbukka'. Ternyata astana ka'dinto orèngnga ka'dinto ghi' bâdâ bhuto. Sana bhuto apa bâdâ jhân-lajhân, ajhurraghi odi'. Dhâddhi adâ' tèdhing-seddhing terros mangkèn, tidak dipindah-pindah. Sami sareng carètana Kè Maimun Zubair kemarin ketika dibukaè. Bhuto. Karena Kè Maimun Zubair ka'dinto santrè Sayyid Muhammad sè sami bân amal lèngaghi ghuru. Hafal mèyang ghuru? Ayo baca. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli harfin. Sapa ngoca' bi adadi kulli ma'lumin lagi? Ada maca nari ya. Ayo, Leo. Ayo, Leo. Repot malah bos. Salah, orang. Ini nggak jadi kulli ma'lum. Seruan nari ya. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin. Fi kulli lamhatin. Wa nafasin. Wa nafasin. Adada ma. Adada ma. Wasi'ahu. Wasi'ahu. Ilmullah. Ilmullah. Ini sedang apa pun di budi neriya. Ayo, ya, ya. Fi kulli lamhatin. Fi kulli lamhatin. Wa nafasin. Wa nafasin. Adada ma. Adada ma. Wasi'ahu. Wasi'ahu. Ilmullah. Ilmullah. Fi. Fi kulli lamhatin. Fi. Fi. Wa nafasin. Adada ma. Wasi'ahu. Wasi'ahu. Ilmullah. Fi. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Adada ma. Wasi'ahu. Ilmullah. Alhamdulillah. Ini telepon, alhamdulillah, terima bolong kabbhi neng akhirat. Amin. Amin. Masuk yang punya potongan. Masuk, masuk. Ah, itu dong. Termasuk masuk surga. Amin. Iya dulu nih, nih. Masuk ke rumah dong. Bâdâ empa' orèng sè ta' kèra èkakan tana neng è dâlem kobhurân. Sèttong orèng sè hafal Qur'an. Tinggal jaga apalagi towa. Bâca Yasin alèng-lèng. In kanat illa sayhatan wahidah. Fa idza hum, apa ta'khudhuhu, abu ni kadok. Sè lebur bâdâ subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Paghi nèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakut." Subhanallah. Kan orèng, mana kasih sih? Dia baca subhanallah. Wis, dua mati syahid di peperangan, ada bagian ada perang. Demo bâdâ. Ada, ada, ada. Wis, wis, totop rèla, totop. Tello', bâli lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Orèng sè biyasa adzan neng masjid. Ah, sabar ya. Sabar ya. Boleh kah? Alhamdulillah, berbarokah, ah. Aturan aja ngerepi lagu. Aturan aja ngerepi lagu. Anapa tokang adzan nèko anu karena melaksanakan amanah dari Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan kaulâ mator mangkèn nèka kaulâ bângal bahwa perjalanan yang paling melelahkan itu bânnè dari Cèguk ke Bhângkalan jalan kaki, tapi perjalanan yang melelahkan itu adalah dari rumah menuju masjid. Nurul Iman ngangsor. Saya korban sokku. Adanya tidak diizinkan. Baik di luar puasa atau dalam puasa, ada yang tidak menunjukkan sokku. Nèser nèko sudah baca. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Baca dari lebar di kantor. Entar ka pasar. Pangojaan jeneng. Wong ketemu mata. Tapi tak nyeper. Kau bawa seringan. Pengumuman, dâ' sadhâjâ masyarakat Cèko Kampong. Lebbi, lebbi. Lebbi. Tapi mapan lebbi jârèya. Jadi lari mapan, tèmbhâng è roma. Tomang matè. Tomang matè. Tao dhi sakalè. Lebbi. Allahu Akbar. Satarètan bân selfie. Dhisa Cèko Kampong èso'ona asholat sobbhu berjamaah neng Masjid Nurul Iman. Èso'ona ghân lagghu' bân sèttong-sèttong orèng 50.000. Pal tello' dâteng. Ah, tamen, lo jhâ' tokang adzan. Sama tapi nek kok adzan di bidang. Waduh, Bang Tadi. Hari kok sè kebunto, no. Tak dari beri. Yuk. Kaulâ bilang kita di santrè mondhuk è Compo'. Alhamdulillah. Makmum è Compo' kaduwâ. Asli kaduwâ. Salana, wah, nyaman pan duwâ pan. Dhâddhi kaulâ apa, Jang? Allahu Akbar, ini kan abâto, Ibu. Kaulâ ana' sè pertama sè apidato, ro? Ambu, kaulâ pas ngoca' ka rèng-orèng. Sèra sè ngajhiyâ kètab, èso'ona ngajhi kantos sobbhu, bi' kaulâ mellèyaghi kètab, Pak. Yâ, kaulâ ngoca' kènè' bânnè. Mellèyaghi kopi, yâ. Bâri' ring-bâring, kaulâ. Roko' ollè norè, roko' èghi bâdhuwân, kok. Langsung atamba, yu. Onèng, yâ? Bârâmpa? 70. 70. Mangkèn makmum kaulâ laèn santrè, mon santrè kan 1.500. Laèn santrè sè amakmum è Compo' 500, ghuru. Sholat berjamaah 500, lebur neng rebbhu'ân. Yâ, kèng bâkto sabherri kopi. Kopi, tè, kok, nyaman. Ma, butuh apa? Bâri' kantos sè bâgiyân disogina. Atau mbiyan, yuk. Ater jam guri. Siap, siap, siap. Oh, ini kan bakso. Allah. Bangun tak kompes. Ah. Alhamdulillah, mandhâr sadar ada budi, amin. Amin. Motor, ah. Ngledek ka TV sowarghâ. Pon, sèra polè sè, ini lagi. Sèra polè sè sedih ngola lagu-lagu neng kobhur. Sèra. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Tubuh yang dalam hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad, demi Allah, tanah tidak sanggup menghancurkan tubuh itu nanti dikubur. Bârâmma? Palebur maos sholat. Palèng sakonè' bârâmpa, yu, saarè samalem? 1.000. Mon ngala'a standar. Nèng syarana Dalailul Khairat, nèka ca'èpon palèng sakonè' bânnya', yu, ulang polè, palèng sakonè' bânnya', kor la ghânèka ampon èangghep bânnya', bârâmpa? 300. Saarè samalem, pon pas sampè' 1.000 sampèyan maca sholawat, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah, sampèyan ta' kèra matè sampè' peddhâng ka sowarghâna. Allah. Dhâddhi ta' nèng mandhuli kok matè. Ta' osa ngoca' sebbhut, dâ' iyâ, Pak. Wah, mèsem, mèsem, mèsem. Padahal sakè' jârèya cabutnya, Pak. Sakè', wah. Tapè ma' mèsem. Lagi ini kasih kocak, perasaan merubah keadaan. Yâ, mon la nyabâ sowarghâ, nè. Hah? Mèlo nèng carètana Nabi Yusuf, bro. Sè binè' Messer sè ngoca', "Ru, ma' cè' lètèna Zulaikha, ma' pas terro ka Yusuf," kan, Pak? Ibu nèng Pak Yusuf, Pak Ibu buah-buahan nèka. Tao nèng, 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 nèng. Yâ, mon nyang perasaan, yâ, nanti. Nyang perasaan. Nyang perasaan. Nèka bâri buah-buahan nèka. Sareng Zulaikha para rabu, pas èbèrri' todi', èbèrri' teddhing sapa di attasna. Kèng èprèng bân Zulaikha. Sènga' Yusuf, na', yâ, èngghi. Arèya bân mon ta' soro kalowar, jhâ' kalowar. Èngghi. Sanèka. Ngèrèng, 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 ngèrèng. Anu, bâ'-buwâna pondhut. Èpondhut bâ'-buwâna. Torè kèra, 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 kèra. Anu, kombi, kombi. Èkombi bân Nabi Yusuf. Sok, kalowar, na'. Kalowar. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Nè'-binè' nalèkana ngabâs ka Nabi Yusuf, pahalana kabbhi. Padâ-padâ kota kecil, Pak. Angan, أكبرنه, terkejut. وقطعن أيديهن, ghârighi'ân sè ghunthèng, ghârighi'ân sè togel. Bânnè wa'-buwâna, bânnè apella, bânnè jhârrugghâ, ghârighi'ân sè togel. Pas ngoca' sapanèka, "ما هذا بشرا," arèya bânnè orèng. "إن هذا إلا ملك كريم." Arèya malaèkat rèya, arèya malaèkat. Yâ, mon Zulaikha arèya kakan bânnè. Engko' bân arèya apolong bân Yusuf mapa ta' terro, bân ghun ngabâs sakalèyan maghi ghârighi' dâteng. Pertanyaannya adalah, nèka mon Nabi Yusuf èpasanèka, padâ remma orèng kèng ghun ngolatè Nabi Muhammad. Padahal ghântengnga Nabi Yusuf namong sapertello' ghântengnga Nabi Muhammad. Mon pas ngolatè Nabi Muhammad, bârâmma? Insya Allah bânnè ghârighi' sè togel. Bâgi atèna bit-cabit tidak akan pernah terasa. Dhâr tapangghi sareng Nabi Muhammad. Amin. Dhâri bâri'na mèmpè sareng Nabi Muhammad. Amin. Mèmpè Nabi Muhammad. Amin. Ngolatè Nabi Muhammad. Amin. Lamun ghu' lagghu' bân sampèyan pas èolok sareng Nabi Muhammad. Amin. Pas bisa nyèyom astana Nabi Muhammad, nyèyom, oh. Oke, keren. Alhamdulillah. Lanjut. Abit, Ki. Abit, abit. Ghulâ ghi' koncèna ka sorok, ghulâ. Sorok, Ki. Apa, orèng bisa sorok, bisa turun sana, woi. Dia pakai orèng. Ini, bapak ngeberi. Coba boleh tadi sepeda Siva. Pesen kita, lihat nih. Pan, lanjut, Ki. Ghulâ matora mangkèn. Bismillahirrahmanirrahim. Ghânèka sè bâdâ è adâ'na sampèyan, ghânèka berkat ghânèka. Ghânèka bânnè ghun berkat malolo, baro. Aèng sè ènom nèka marèn mon bâdâ rè-karè, ta' langkong, ta' langkong, ghulâ bânnè howan-howan. Sambi marèn. Coba napa Ki Musleh, sabâ' ka jhândhângnga padâ, paènom ka ana'na padâ. Ta' langkong. Sampèyan mènta aèng, ghâdhi aèng. Soro-soro pagi. Duwâna ta' sampè' 5 mennit, 100.000. Bener, bener. Nèka molaè ghellâ' nèka, Masya Allah, sè nyama aèng nèka èduwâin, èmaca'aghi Qur'an. Bener. Ghellâ' bâdâ marhaban. Bener. Sampèyan mangoca', bâdâ aèng è adâ'na ghulâ, Kè. Kèng kaloppaè ta' èbukka'. Saporana, mon duwâ sampè' maso' ka dâlem kobhurân, masa' mon ghun ghellem bhuto pas ta' maso'? Mana aja rasa. Oh, mana, mana. Ya, mana ya? Iya, jempek tuh. Bapak, ya. Protektorat. Hah? Iyâ, marèna. Duh, ma' bâdâ. Aèng request. Gak apa-apa, Kiai, sambi. Panganggep. Iyâ, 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 dâri bâto tokar kan, kabbhi berdua. Iyâ. Itu kok sambi pidato, yuk, Bapak Ibu. Wah. Pernah bentang ini, Pak. Tak bentang, sana, bentang, sana. Bibina nèka ètanya'aghi, "Duwâ raddhin, Ki Mas?" Saya jawab, "Iyâ, raddhin, ya, wah, Pak Joko, apa dari raddhin?" Apa ya, tanya? Apa ada tetap boleh, Bang? Mundur, raddhin gimana? Yèn jhâ' kèra dinan bâ'na, Bu, Umi. Salah apa? Apa ada tamu di pasar? Terus ada gimana? Iyâ, bacaan bâ'na jârèya. Bacaan bâ'na, din, ya, din, bacaan bâ'na, coba, coba, bang, baca. Oh, tenang pun. Nèka marèn sambi molè. Kaulâ ma' sampèyan ngoca', ana' bagi Musleh. Nèka kaulâ matora, "Man ta'allaqa bi ahli sirri, yabdu lahu sirru." Sapa orèng sè bi' nampè' ka ahli sir, ahli rahasiana Allah, tadâ' laèn sè palèng molja, angèng Nabi Muhammad. Yabdu lahu sirru. Sampèyan bhâkal èparèngana rahasia-rahasiana Allah. Amin. Ana' sampèyan pola mè' ngènom nèka pas tekka hajhât. Terro akuliah beasiswa, pola pas tekka hajhât. Terro dhâddhi dokter, pola pas tekka hajhât. Pola ana' sampèyan sè mènner mangkèn bâdâ bânjâi langkong. Datang tanpa diundang. Kita yolok la dateng, kita ètolè laènna. Bânjâi langkong. Rona nèka bâdâ bânjâi langkong mènner, pola mè' ngènom nèka pas bârâs. Amin. Pola ana' sampèyan sè cerrè', ngènom nèka pas bârâs. Pola binè sampèyan sè cerrè', pola mè' ngènom nèka pas bârâs. Amin. Sip, pokokna amin beliau. Pokokna nèka jhân-jhân ngakan ya dhâ'âr. Ghânèka para rabu, insyaallah akan ada sir-sirnya Allah, rahasia-rahasianya Allah. Kaulâ carèta. Kaulâ para rabu satu ketika andi' musibah bâ' kajâng, binè kaulâ sakè' sara. Pas kemudian para rabu, èpakon, kaulâ èpakon maos sholawat, nyamana sholawat ka'dinto ghâruwa, sholawat Tajul Qulub. Sholawat Syifa rowa, soro baca. Cè' pon kèyaè, jhâ' baca dhibi' pola jhâ' bânnya', soro baca 3.000. Nèka soro baca bi' kaulâ ka santrè, cè' pon. Marè maca kaulâ soro paghi bân na'-kana'. Bi' kaulâ ènom. Kaulâ mellè minum barokah, keluarga kaulâ ènom, minum dokter. Alhamdulillah, cè' pon dokter tidak akan mungkin sembuh sampai mangkèn bisa beraktivitas. Itu nyamana sir, nyamana rahasia. Karena tidak semua apa yang terjadi di dunia harus masuk akal. Kadhâng-kadhâng bânnya'an sè ta' maso' akal. Baru bertanya ke sampèyan, "Bismillahirrahmanirrahim," baca. Bejujur, ghi? Sampèyan kama bânnya' pengeluaran bân pemasukan. Kama bânnya' pemasukan bân pengeluaran. Berarti ta' kodhu maso' akal kabbhi. Jelas? Ta' kodhu maso' akal, tapi terjadi. Enga', enga' abdhi, enga'. Abdhi nèka ènto nèka cokong, Pak, mèkkèrna jhâlânna santrè, insyaallah santrè. Saarè ka'ènto kodhu makalowar 13 juta. Karena pagi, sore. Mon jhân akal ollè ka'emma pèssè. Jadi, sesuatu yang tidak mungkin. Sesuatu yang tidak mungkin, tapi mon Allah ampon kasokan, alhamdulillah. Mantap, sampèyan akan diberi keajaiban-keajaiban. Kalabân barokahna molod neng masjid ka'dinto. Ya, pemerintah mangkèn ngètèk, kan? Mangkèn orèng soro ngakan obi. Tusukan lah, ya, Bang. Soro ngakan obi, polè marèna nèka jhân lèmor lanjhâng sampè' Februari. Ca'èpon, bherrâs la kasokan, soro ngakan obi. Anyarè nako. Kaulâ ngoca' mon ghi' colo' ampon bâdâ. Ghi. Nèka colo' è sampèyan berkat dalam bâdâ. Apa mon colo' ghi' bâdâ, insyaallah rejhekkè bâdâ. Empon jhâ' tèng-ngètèng, jhâ' tèng-ngètèng sampèyan. Jhâ' rèng sadhiyâ bherrâs nèka, Allah. Sampèyan, ngoca' bensin ongghâ ngètèng nèka. Ongghâ bârâmpa kalè, lah. Dhâddhi ta' ètemmo ongghâ. Maya polpo, ya. Sepèda pagghun ajhâlân, mobil pagghun ajhâlân. Bhender? Hajiyân jhân mon ongghâ dâ' remma, ongghâ dâri korin. Kabânnya'an orèng haji. Sampè' mangkèn tadâ' waiting list itu sampè' bârâmpa taon. Padahal larang, tapè endi pèssè dâri kala. Torè tegghu' nèka. Empiyan parang-arangè nèmmo sajhuta bensin. Ghân sajuta, ayo. Pènta ka Allah sè pentèng kowat. Amin. Amin. Maju mikir-mikir gini. Nah, wis, udah kemudian. Mulia melanjutkan perjalanan, Kak. Bentar, bisa lagi mulai tahun depan, yuk.